Selamat lemai, puji Tuhan iya udah ngiring nyaga kitai enam hari ke udah ngelebus lalu ngasuh kitai betemu lemai tu ngambika muji nama iya ngambika ninga jaku iya. Jaku Tuhan lemai tu deka dibai ku iya nya pemilih ti digaga kitai. Di dalam buku Joshua bagi 24 ayat 15 madah munyi tu, Enti kita enggai nyembah Tuhan, pilih saritu ni bagi petara ti deka dipetuai kita. Nemu ke nya, Petara ti disembah aki ini kita di menua Mesopotamia, tauka Petara orang Amor ke bempu menua ti alai kita diau diatu. Tang aku enggau semua kami sebilik deka betuaika Tuhan. Dia kitai meda Joshua milih nitih sereta betuaika Tuhan sereta iya mai semua sida sebilik betuaika Tuhan dalam pengidup. Setiap kali kitai ngaga pemilih, kitai patut bejimat dalam nentuka pemilih diri. Laban tiap pemilih ti digaga kitai nya tadi deka meri empas dalam pengidup kitai empu, dalam pengidup keluarga kitai ke nya mega dalam pengidup kitai ba hari deka datai. Lalu dalam pelajar kitai lemai tu, kitai deka meda jalai kitai lalu ngaga pemilih ngena jalai ti betul ngambika iya tau meri empas ti badas dalam pengidup kitai. Keterubah iya Tuhan ngasuh kitai milih Iya nyadika Allah Taala dalam pengidup. Di dalam bup Matthew bagi 22 ayat 37, ku Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengambis ati nuan, enggau pengambis semengat nuan, enggau pengambis runding nuan. Nya alai, nama kebuah Tuhan keran ngasuh kitai milih Iya dalam pengidup? Di dalam bup Efesus bagi satu ayat empat Tuhan madah, Laban Iya udah milih kitai dalam Kristus sebedau dunya digaga, ngambika kitai kudus lalu nadai bepenyalah di mua Iya ulih pengerindu. Tuhan ngasuh kitai milih Iya nyadika Tuhan dalam pengidup kitai laban Iya udah dulu milih kitai. Pia mega Tuhan ngasuh kitai rinduka Iya laban udah dulu rinduka kitai. Ukai ketegal kitai udah dulu rinduka Iya endur kitai nya tadi dikerinduka Tuhan. Lalu ukai mega ketegal kitai udah milih Iya, jalai Tuhan udah jalai Tuhan mega milih kitai. Nya alai bala peninga di dalam bup 2 Timoti 1 ayat 8, Paul ngajar murid iya ke benama Timoti madah munyi tu. Nya alai Anang malu besaksika Tuhan kitai, lalu anang malu ke aku ke detan dalam rumah jil ketegal Iya. Tang awakka nuan sama enggau aku, natka pemerinsa ketegal Berita Manah ngena kuasa Tuhan. Lalu lebuh kitai udah milih rinduka Jesus, betuaika Jesus dalam pengidup, anang kakang ati, tang kitai mega perlu bama amat laban nengah pengarap kitai ti udah milih sereta nitihka Jesus dalam pengidup kitai, Nya nyadika jalai endur kitai tau bulih pengidup ba hari deka datai. Tuhan enda mejal kitai rindu ke Iya. Ingat, Tuhan enda mejal kitai. Tuhan meri kitai kebebasan milih Iya. Nya alai, Iya enda mejal kitai ngambika kitai milih Iya nyadika Tuhan dalam pengidup kitai. Tang Tuhan udah dulu mandangka pengerindu Iya ngagai tiap kitai bala peninga. Tuhan mega udah milih setiap kitai mensia ngambika kitai nya tadi tau diselamat. Tang ba pengujung iya, pemilih nya tadi bepanggai ba kitai empu. Sama ada kitai nya deka diselamatka Tuhan, deka diberekatka Tuhan tauka enda, pemilih nya ba jari kitai empu. Tuhan endang nyediaka jalai selamat, Tuhan endang nyedia menua surga, tang pemilih nya tadi ba jari kitai empu. Sama ada tua ka tama kin nengah pengarap kitai ngagai Tuhan tauka tua nulak Tuhan ngambika tua enda diselamatka. Nya alai pilih badas-badas utai ti ulih meri pengidup ti ulih ngenataika pemanah dalam pengidup kitai. Kedua, Tuhan ngasuh kitai milih kaban eka mai berekat dalam pengidup kitai. Anang milih kaban ti mai nuan rusak bala peninga. Tang pilih meh kaban ti mai nuan idup. Di dalam bup Jaku Dalam bagi 18 ayat 24 madah munyi tu, Sekeda orang bepangan enda lama aja, tang sekeda pangan taluk agi ari menyadi diri. Nya alai bekaban manah baka David seduai Jonatan. Seduai nya tadi bekaban ukai ketegal reta tengkira tang seduai bekaban tegal endang bisi ati ti deka ba amat bekaban. Nya alai nya mega ngajar kitai lebuh kitai bekaban awakka kitai enda bambi ulih ba kaban kitai nya tang awakka nengah kaban kitai nengah persahabatan kitai nengah kaul kitai nya tadi kitai ulih nyadi berekat ngagai orang bukai. Lalu ukai mega meri reti, kitai nya tadi bepilih mata meda orang nya tadi nadai sama taraf enggau kitai, kitai enggai bekaban enggau iya. Enda. Reti kitai milih kaban iya nya anang milih kaban iya ke mai kitai nuju pengerusak. Lalu tu ungkup sida ke bujang dara. Tuhan ngasuh kita milih sapa ti nyadi laki enggau bini kita. Tuhan enda mejal kita, oh sanu nuan patut ngambi tu nyadika bini nuan, sanu nuan patut ngambi tu nyadika laki nuan. Nya alai, di dalam bup 2 Korin bagi 6 ayat 14 ngagai 15 madah munyi tu, Anang besulu enggau orang ke enda arap, laban baka ni ku pengelurus ulih begulai enggau penyai? Tauka, baka ni ku penampak ulih bekaul enggau pemetang? Baka ni ku Kristus ulih besetuju enggau Sitan? Tauka, orang ke arap tau sebaka enggau orang ke enda arap? Ungkup kita ke bujang dara. Diatu kita patut milih sapa ti deka nyadi laki tauka nyadi bini kita. Enggaika kita nesal tauka enggaika kita salah pilih lalu ngujungka kita nya tadi rumah tangga pechah belah macham pengerusak nyadi ba rumah tangga. Nya alai lebuh nuan udah milih orang ti deka dambi nyadi laki tauka bini nuan, anang semina meda ba pemayuh reta iya. Anang semina meda ari segi penyigat pemajik iya. Tang peda mega, kati iya mai nuan semak enggau Tuhan tauka enda? Kati iya mega ulih ngenataika pemanah dalam pengidup nuan tauka enda? Pia mega, kati iya mentas enda enggau nuan, mentas enda enggau diri sebilik nuan? Nya alai, nuan patut milih dulu ngambika nuan enda nesal dudi hari. Ingat munyi ku aku tadi, pengidup kitai penuh enggau macham pemilih. Pemilih ari segi sembah kitai, milih sapa patut nyadi kaban kitai, milih mega sapa patut nyadi laki bini kitai. Lalu keempat, Tuhan ngasuh kitai milih kini ke kuing pengidup kitai. Di dalam bup Jaku Dalam bagi 23 ayat 18 madah munyi tu, Nya baru nuan deka diau lantang jemah ila, lalu utai ti diadang nuan enda lenyau. Reti nya tadi, Tuhan deka ngasuh kitai milih kini ke kuing pengidup kitai ba hari deka datai. Nama cita-cita dalam pengidup kitai? Lalu pia mega nama utai deka dijapai kitai? Nuan patut nemu kini ke kuing tauka nama juluk ati ti deka dijapai nuan dalam pengidup. Lalu padah ngagai Tuhan juluk ati nuan ti badas nya, ngambika Tuhan ulih nyaup juluk ati nya tadi ulih nyadi nyata dalam pengidup nengah ati kitai ke nangi sereta betuai ke Iya. Lalu diatu, baka ni kitai ulih ngaga pemutus ti betul dalam pengidup kitai? Kitai nemu iya nya enti kitai salah pilih munyi ke ku ari pun tadi, pemilih kitai nya deka ngerusakka kitai ke nya mega deka ngerusakka keluarga kitai lalu ngerusakka masa depan kitai. Nya alai keterubah lebuh kitai ke ngaga pemilih anang enda besampi munyi ku bup James bagi satu ayat lima madahka, Enti kita nadai penemu dalam, pinta ngagai Allah Taala ke meri enggau gerah mudah sereta enda mansik penyalah, lalu utai nya deka diberi ngagai kita. Sebedau kitai ngaga pemutus bala peninga, kitai perlu minta iring ari segi penemu ari Tuhan ngambika pemilih kitai nya tadi enda salah dalam pengidup kitai. Lalu kedua, jalai kitai lalu ngaga pemilih ngena jalai ti betul iya nya nentuka pemilih nengah penaluk kitai ba Jesus. Di dalam bup Isaiah bagi 1:19 madah munyi tu, Enti nuan deka ngasika aku, kita deka makai utai ti manah di menua tu. Pia mega dalam bup Matthew bagi 7:24 madah mega, Nya alai orang ke ninga jaku aku lalu ngasika nya baka orang siku ke pintar ke nirika rumah iya ba atas batu. Nyadi ditu Tuhan madahka ngasuh kitai nya tadi ngaga pemilih nengah penaluk, nengah kesetiaan kitai ba Tuhan ngambika pemilih kitai nya tadi enda salah lalu enda ngerusakka kitai. Lalu ketiga, jalai kitai lalu ngaga pemilih ti betul, ngaga pemilih bepelasarka Bup Kudus. Dalam bup Masmur bagi 119 ayat 105 mega madah, Leka jaku nuan nyadika lampu tenggau aku, nyadika tenggau jalai aku. Ditu kitai meda sebedau kitai ngaga pemilih pansik dulu. Kati pemilih kitai nya tadi sejalai enda enggau ajar Bup Kudus tauka pemilih kitai nya tadi semina deka ngemuaska pengingin ati kitai empu tang enda ngemuaska pengingin ati Allah Taala tauka udah ngelanggar pesan Tuhan nya alai pansik dulu sebedau kitai ngaga pemilih. Jenuh kitai dulu, belajarka jaku Tuhan dulu sebedau kitai nentuka pemilih ti deka digaga kitai. Lalu keempat, Jalai kitai ngaga pemilih ti betul iya nya manggai kediri penuh ba Tuhan sebedau nuan ngaga pemutus. Ditu kitai meda ari jaku Solomon empu. Dalam jaku dalam bagi 3 ayat 5 ngagai 6, panggai kediri ba Tuhan enggau pengambis ati nuan. Anang manggai kediri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan, nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Pia mega dalam bup Isaiah bagi 58 ayat 11, Tuhan mega nyebut, Lalu Tuhan deka seruran ngiring kita, lalu ngemuaska kita enggau utai ti manah, lalu ngasuh kita kering baru. Lalu kita deka. nyadi baka kebun ti selalu dipanjah enggau ai, baka mata ai ti nadai nemu langkang. Lebuh kitai manggai kediri penuh ba Tuhan sebedau kitai ngaga pemilih tauka ngaga pemutus, reti iya nya kitai endang beamat-amat minta iring Tuhan sereta amat-amat betuaika Tuhan dalam pengidup. Dia pemilih ti ditentuka kitai nya tadi nengah pengarap kitai ba Tuhan deka ngidupka kitai ukai semina seharitu tang mega ba masa depan kitai. Nya alai ku Tuhan madah, lebuh kitai beamat-amat betuaika Iya dalam kitai ngaga pemilih, beamat-amat nyerahka pengidup kitai ngagai Iya, pemilih kitai nya enda mudah salah. Ti kitai meda, pulai kitai ngagai cherita Joshua ari pun tadi. Lebuh Joshua milih nitihka Tuhan, dia iya ulih tama ngagai menua Kanaan, iya ulih ngasaika pemanah berekat Tuhan ba menua nya. Pia mega, lebuh kitai milih tauka ngaga pemilih ti betul nengah kitai betuaika Tuhan nyerahka pengidup penuh kitai ba Tuhan, pemilih kitai nya deka nguntungka kitai ba hari deka datai. Lalu kelima, jalai kitai lalu ngaga pemilih ti betul iya nya ngaga pemilih nengah betanyaka penemu ba orang ti tau dikarapka kitai. Kelimpah ari kitai nya tadi betanyaka Tuhan tauka minta ari Tuhan dalam sampi, Tuhan mega nyediaka mayuh orang ngelingi kitai endur kitai ulih nanya penemu ba sida pasal pengidup kitai, pasal kaul kitai enggau orang bukai, pasal pengawa kitai endur kitai patut betanya. Dalam jaku dalam bagi 15 ayat 22 madah munyi tu, enggau naka ulih giga semua jaku lalau nya baru nuan deka mujur. Enti nuan nadai bulih jaku lalau, pengawa nuan deka puntan. Dia kitai meda iya nya Enti kitai deka minta penemu, minta ajar, minta iring ukai semina ari Tuhan, tang minta iring, minta ajar ari orang bukai, dia pengawa kitai deka mujur. Tang enti kitai enggai mendingka jaku ajar, enggai mendingka lalau ari orang bukai, dia kitai ulih puntan dalam pengidup. Reti nya plan kitai, pengawa kitai nya tadi ulih gagal dalam pengidup kitai. Dalam jaku dalam bagi 24 ayat 6 mega madah, Laban ari iring penemu dalam, kita ulih beperang, lalu ari iring bala penyanding penemu, kita deka menang. Wah, manah meh ditu. Iya nya madah ngagai kitai, enti kitai minta penemu, minta saup ari kaban belayan kitai mungkin eka badas, eka meri penemu ke lurus. Ke nya mega betanya ngagai apai indai kitai, betanya ngagai orang ti tau dikarap kitai. Penemu sida nya tadi datai ari Tuhan, lalu pia mega penemu nya deka nyaup nuan ngembuan pengidup ti lebih badas. Kelebih agi, ulih nyaup nuan ngaga pemilih ti betul, pemilih ti ngasuh nuan lurus sereta diberekatka Tuhan. Nya kebuah bala peninga, dalam kitai ngaga pemilih ti mar, baka pemilih deka nentuka sapa ti deka segulai enggau kitai dalam pengidup, sapa ti nyadi kaban kitai, kini ke kuing pengidup kitai, anang enda besampi minta iring minta penemu ari Tuhan, ngambika pemilih ti digaga nuan nya tadi enda ngasuh nuan pedis, enda ngasuh nuan merinsa jemah ila. Pia mega, ngambika pemilih nuan nya tadi enda mutus, enda ngerusakka kaul nuan enggau Allah Taala. Nya alai awakka pemilih nuan nya tadi mai nuan makin ngasaika berekat Tuhan ti badas baka ke diasai Joshua dalam pengidup. Kebendar iya, bala peninga, Tuhan dekaka kitai nentuka pemilih ti betul lalu ngenataika pemanah ba idup kitai empu jemah ila. Nya alai serahka penuh idup nuan sereta pengarap nuan ba Jesus ngambika pemilih ti ditentuka nuan nya tadi enda ngerusakka nuan, enda ngerusakka pengidup nuan, enda ngerusakka ruang bilik nuan. Lebih agi enda ngerusakka masa depan nuan ba hari deka datai. Nya kebuah bala peninga, perundingka saritu, bekeni chara nuan ka ngaga pemutus ba hari deka datai ngambika pemutus ti digaga nuan nya tadi enda ngasuh nuan nesal dudi hari tang ngasuh nuan ngasaika berekat ti besai dalam pengidup nuan. Lalu perundingka mega, nama pemutus ti udah salah digaga nuan udah ditentuka nuan ngelama tu? ti udah jauh ngasuh nuan nya tadi rusak, ngasuh ruang bilik nuan pechah, tauka ngasuh pengidup nuan nya tadi nadai tentu arah. Perundingka baru ngambika ba hari deka datai, nuan enda salah ngaga pemilih. Nya alai awakka Tuhan merekat kitai semua. Gaga meh pemilih ti betul, awakka nuan tetap ngasaika berekat Tuhan. Amen. Aram kitai besampi. Terima kasih Tuhan udah meri pelajar ti badas ngagai kami lemai tu. Awakka pelajar tu Tuhan semampai nyadika pengingat kami, nyadika ajar ti beguna dalam pengidup kami Tuhan. Ngambika kami ulih ngaga pemilih ti betul, pemilih ti badas ti ngasuh kami makin rat agi bepegai ba Nuan lalu ngasaika pengidup ti badas ba hari deka datai Tuhan. Nya alai aku besampi mungkin bisi bala peninga ditu Tuhan, Mungkin sekeda nya tadi Tuhan sakit. Bisi penanggul dalam pengidup sida iya, iya kena ulih diputar ngena penemu sida empu. Mungkin mega Tuhan bisi pemilih ke chukup mar deka ditentuka sida iya, nyalai saup sida Tuhan. Ngambika semua ti nya Tuhan tau mudah tau gerah dalam pengidup sida. Berekat mega Tuhan semua perambu kami ke badas. Awakka nya Tuhan ukai semina deka ngasuh kami mujur, tang mega Tuhan ngasuh kaul kami enggau nuan ngasuh nama nuan mega Tuhan ditinggika. Berekat setiap bala peninga. Eka meda, eka mending jaku Nuan saritu Tuhan. Nyadi tegal dosa penyalah kami Tuhan, ampunka kami dalam nama Jesus kami sembiang. Amin.